بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца туалеталде жанире лъугьунаго гьаризе кколел адабазул бицунеб бакӀал цӀалулаго, гьаб ал-Имаму Гъазалиясул Бидаятул Гьидаят абулеб тӀехьал тӀад гьабураб шархӀ Маракъил ГӀубудият абулеб тӀехьалдасан тун букӀана, мун ватанани авлахъалда яги рарал жал ругел бакӀалда абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца видео халихичӀого букӀине сразуго цӀалила Аллагьас хъван батанани. МухӀаммад Нурияс хъвалеб буго, рахӀматуллагьи гӀалайгьи: «وإن كنت في الصحراء أو في البنيان فابعد عن عيون الناظرين بحيث لا يرى شخصك». Мун ватананийила авлахъалда яги цо рарал жал ругеб бакӀалда мун ватананийила, мун цинги рикӀкӀалъейила дуца хӀажат тӀоболаго гӀадамазул берал балагьиялдаса, гӀадамазул балагьи балагьиялдаса, гьеб куцалда мун рикӀкӀалъейила, дур черх бихьулареб куцалда. Дур черх бихьулареб куцалда гӀадамал ралагьараб мехалъ, гьеб куцалда мун рикӀкӀалъейила, мун авлахъалда яги рарал жал ругеб бакӀалда мун ватанани хӀажат тӀобазе аравлъун. وهذا الإبعاد أفضل من الإبعاد عن الناس إلى حيث لا يسمع للخارج منه صوت ولا يشم له ريح. Гьаб нехеца бицараб рикӀкӀалъейила, гьаб хирияб бугила гӀадамаздаса рикӀкӀалъиялдаса гьеб куцалда, инсанасул хӀажат тӀобалеб мехалъ къватӀиб бачӀунеб жоялъе гьаракьги рагӀулареб, гьединго къватӀиб бачӀунеб жоялдасан махӀги сунтӀулареб куцалда гӀадамаздаса рикӀкӀалъиялдаса, гьагъадинан дур черх бихьулареб куцалда гӀадамазул балагьиялдаса мун рикӀкӀалъи гьеб хирияб бугила. Авлахъалда мун вугонани хӀажат тӀобала, яги цо рарал жал ругеб бакӀалда мун ватананани. Гьединан бицанила Ванаи абулев гӀалимчияс, нехер мазгьабалъул гӀалимчиясдасан Рамли абулев: «واستتر بشيء يستر العورة عمن يمر عليك وإن لم يكن أحد ولا يكفي الزجاج». Мун гъодинан авлахъалда вугонани дуца хӀажат тӀобала, яги цо рарал жал ругеб бакӀалда мун хӀажат тӀобала вугонани, дуца дур гӀаврат бахчи тӀалаб гьабейила щиб букӀаниги жоялдалъун. Гьев чиясдаса дур аскӀосан жив унев, аскӀосан унев чиясдаса дур гӀаврат бахчулеб жоялдалъун дуца гӀаврат бахчи тӀалаб гьабейила. Гьагъаб бакӀалда гъос хӀажат тӀобалеб мехалъ чи ватичӀонанигицин, аскӀосан инехъин вугев чиясдасан гӀаврат бахчулеб жоялдалъун дуца гӀаврат бахчи тӀалаб гьабейила. Амма гъов балагьулев чиясдаса цӀералдалъун гӀаврат бахчанани авлахъалда вугев чияс, яги рарал жал ругеб бакӀалда вугев чияс жинца хӀажат тӀобалаго цӀералдалъун гьеб бахчанани, гьелъ гӀей гьабуларила, гӀоларила. إن وجدته، سواء وجدت هناك ساتر القبلة أو لا، إذا جلس في وسط مكان واسع. Дуца доб авлахъалда вугеб мехалъ хӀажат тӀобала, дуца дур гӀаврат бахчулеб жо тӀалаб гьабейила дуда гьеб батанани. БатӀалъи гьечӀила дуда гьеб авлахъалда батун букӀа, дур гӀаврат къиблалдаса бахчулеб жо букӀунгейила батун, дуца тӀалаб гьабейила дур гӀаврат балагьулев чиясдаса бахчулеб жо. Мун гъоб цо гӀатӀидаб бакӀалда бакьулъ гӀодов чӀараб мехалъ, дур гӀаврат къиблалдаса бахчулеб жо дуда батананиги, дуца дур гӀаврат бахчулеб жо тӀалаб гьабейила балагьулев чиясдаса. Дов авлахъалда мун хӀажат тӀобала вугонани, яги цо рарал жал ругеб бакӀалда дуца хӀажат тӀобала бугонани. فإن كان في بناء مسقف أو يمكن عادة تسقيفه كفى الستر عن الأعين بذلك البناء وإن تباعد عنه بأكثر من ثلاثة أذرع. Цингийила дов хӀажат тӀобалев чи жив ватананани, цо тӀох бугеб бараб жоялда жанив, гьенив хӀажат тӀобалев ватанани гъов, яги гӀадаталда рес букӀунеб гьагъаб бараб жоялда тӀад тӀох гьабизе, гьеб бакӀалда жанив гъов ватанани, гьеб мехалъ гӀолила гӀадамазул балагьиялдаса жинца жиндир гъоб бакӀалда бараб жо бугеб бакӀалда гӀаврат бахчулеб жо гьабунани гӀолила. Гъоб къед бараб жо жиб рикӀкӀад бугонанигицин дов хӀажат тӀубалев чиясаса лъабго натӀалдаса цӀикӀкӀун, цо натӀ кколаха гьаб бакӀалдаса гьаб кӀичӀалаб бакӀалде щвезегӀан бугеб бакӀал. Гьеб лъабгогӀан бугеб жолдасаги цӀикӀкӀун, гъосдаса гъоб къед бугонанигицин, гьагъаб бакӀалда гӀадамазул балагьиялдаса гӀаврат бахчулеб жо абунани гӀолила, гъодинан тӀох бугеб бакӀалда бараб бакӀалда гъов вугонани яги гӀадаталда тӀох гьабизе рес бугеб бакӀалда бараб бакӀалда гъов ватанани хӀажат тӀубала. إن لم يكن داخله من ينظر إليه، وإلا وجب الستر للعورة حينئذ. Нехеца абуна, гъоб бараб бакӀалда вугонани тӀох гьабизе рес бугеб яги тӀох бугеб бакӀалда ватанани гъо хӀажат тӀубалев чи, гьагъа бакӀалда гӀадамазул балагьиялдаса гӀаврат бахчулеб жо гьабунани гӀолин абун. Кида гӀолеб, гъо бакӀалда жанив ватичӀонанани гъосухъ балагьулев чи. Амма гъо бакӀалда, ай, гъо бараб жо бугеб бакӀалда ватанани гъосул гӀавраталде балагьулев чи, гьеб мехалъ гӀаврат бахчулеб жо абизе тӀадаб бугила. لأنه يحرم عليه كشف العورة بحضرة الناس كما قاله المنائي. Щайгурелъул хӀарамаб бугила чиясе жинца жиндир гӀаврат гӀадамал аскӀор ругеб бакӀалда загьир гьаби, гьединан абураб гӀадинан Манаи абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс. ولا تكشف عورتك قبل الانتهاء إلى موضع الجلوس، فإذا انتهيت إليه فاكشف ثوبك شيئا فشيئا، إلا أن تخاف تنجس ثوبك فترفعه بقدر حاجتك. Дуца ила мун авлахъалде инаго дур хӀажат тӀубазе, яги цо рараб жо бугеб бакӀалде мун хӀажат тӀубазе инав вугонани, гъоб гӀодов чӀолеб бакӀалде щвелалде цебе, яги туалеталде инав вугонани, гъоб гӀодов чӀолеб бакӀалде щвелалде цебе, дуца дур гӀаврат загьир гьабугил. БетӀерги чукӀинабун, дальше унгейила гъоб гӀодов чӀолеб бакӀалде щвезегӀан, гъов щвезегӀан чӀейила. Мун щвараб мехалъ гъоб гӀодов кӀунеб бакӀалде, хӀажат тӀубазе гӀодов кӀунеб бакӀалде щвараб мехалъ, дуца тӀаса инабейила ретӀел дагь-дагьккун. Мун хӀинкъичӀонанани дур ретӀел чурукабилин абун. Мун хӀинкъанани дуца гъодинан дагь-дагьккун ретӀел тӀаса инабиялдалъун, бахъиялдалъун гъоб ретӀел нажас гьабилин абун, дуца гъоб эхеда борхелила дуе гӀолеб гӀансаб къадаралъ. ثم أسدله كذلك قبل انتصابك. Дуца хӀажат тӀубан хадусан мун эхеда вахъиналда цебе гъодинан эхеда борхараб ретӀел гӀодобе чӀейила букӀараб куцалда. ХӀажат тӀубан хадусан эхеда вахъиналда цебе. ولا تستقبل الشمس والقمر بعين بول وغائط عند طلوعهما أو غروبهما بدون ساتر كسحاب. Пардавги гьечӀогун бакъалда яги моцӀалда цебе, накӀкӀ гӀадинаб жоги гьечӀогун, бакъ баккараб мехалъ, гьединго моцӀги баккараб мехалъ, именно кӀущалдалъун яги кӀудияб хӀажаталдалъун мун вуссунгейила. Гьединго гьеб моцӀалдаги вуссунгейила бакъги, гьединго моцӀги баккиялда аскӀоги, гьединго гьеб кӀиябго тӀерхьиналда аскӀоги. НакӀ гьечӀонани, бакъ баккун буго, баккиялда аскӀоб, гьединго моцӀ баккиялда аскӀоги, именно кӀущалдалъун гъоб бакъалдехун вуссунгейила мун, гьединго моцӀалдехунги вуссунгейила. ولا بأس عليك باستدبارهما, гъоб бакъ яги моцӀ баккиялда яги тӀерхьиналда аскӀоб гъолъие мугъ кьеялдалъун дуе къварилъи букӀунарила. ولا تستقبل القبلة ولا تستدبرها، فاستقبال القبلة واستدبارها بعين الفرج الخارج منه البول أو الغائط، ولو مع عدم الاستقبال بالصدر لعين القبلة بغير ساتر حال قضاء الحاجة حرام في غير المعد له. Дуца къиблаялъе мугъги кьогейила, къиблалдехун мун вуссинги вуссунгейила, хӀажат тӀубалеб мехалъ. Цинги къиблалдехун вуссинеги, къиблалдехун мугъ байги, ва фаржалдалъун, гӀавраталдалъун именно, ва гӀавраталдасанги кӀущ къватӀиб бачӀунеб яги кӀудияб хӀажат къватӀиб бачӀунеб. Гъоб кереналдалъун, гьаб кереналдалъун гъоб къиблалдехун вуссинчӀонанигицин, керен гъобехун буссинабун мисалалъе босун. Пардавги гьечӀогун, нилъеда цебе, хӀажат тӀубалев чияс цебе пардавги гьечӀогун, хӀажат тӀубалеб хӀалалъ гьеб хӀарамаб бугеб, цинги гӀаврат бахчулеб жоги гьечӀогун, хӀажат тӀубалеб заманаялъ. Гъоб кӀущалдалъунги, гъоб гъаитӀ кӀудияб хӀажаталдалъунги, гӀавраталдалъун къиблалдехун чи вуссин, гьединго къиблалдехун мугъ байги гьеб хӀарамаб бугила, гъоб туалеталъе абун къачӀараб гореб бакӀалда авлахъалда вугонани яги цогидаб бакӀалда вугонани. وبساتر خلاف الأولى. Гьанже пардав бугонани гӀаврат бахчулеб, Гьебмехалъ фаржалдалъун, гӀавраталдалъун ва къиблалдехун вуссинеги мугъ байзеги рекъаялъул гӀаксалда бугила, рекъечӀеб бугила. سواء كان بالصحراء أو ببناء. БатӀалъи гьечӀила, гъоб гӀаврат бахчулеб жо абун букӀа, авлахъалда яги бараб жо бугеб бакӀалда. Гьебмехалъ рекъаралъул гӀаксалда бугила, фаржалдалъун, гӀавраталдалъун хӀажат тӀубалеб замана къиблаялдехун вуссинеги, гьелдехун мугъ базеги, мугъ кьезеги. أما في المعد فخلاف الأفضل إن سهل العدول عن القبلة. Амма гъоб туалеталъе абун къачӀараб бакӀал бугонани, гьебмехалъ гьеб хириялъул гӀаксалда букӀунел. Ай къиблалдехун мугъ базеги, къиблалдехун чи вуссинеги хӀажат тӀубалеб заманалъ, туалеталъе абун къачӀараб бакӀалда гьеб бугила хирияб гуреб жо, хирияб букӀунарила гьединабиз, хириялъул гӀаксалда кколила. Кида гъоб, къиблалдаса цогидаб рахъалъе вуссине гъосие рес бугонани, хӀажат тӀубалев чиясде туалеталъе абун къачӀараб бакӀалда, къиблалдехун гуреб цогидаб бакӀалде вуссине гъосие бигьаяб батанани, гьебмехалъ къиблалдехун вуссун хӀажат тӀубазе гъов туалеталъе абун къачӀараб бакӀалда яги гьеб къиблалдехун мугъ базеги рекъаралъул гӀаксалда бугила. والمراد باستدبار القبلة كشف دبره إلى جهتها حال خروج الخارج منه. Гьанже гъоб къиблалдехун мугъ кьеялдаса мурад бугила инсанас жиндирго доб нахъисеб рахъ, гъоб къиблалдехун буссинаби, гъоб дубуралдасан, ай, нахъисеб рахъалдасан къватӀибе хӀажат бачӀунеб заманаялъ, гъоб къиблалдехун жинца жиндирго нахъисеб рахъал загьираби бугил, гьеб кколила къиблалдехун мугъ кьеялдасан абураб мурад. فمن قضى الحاجتين معا لم يجب عليه الاستتار إلا من جهة القبلة فقط، إن استقبلها أو استدبرها. Щив вугонигийила, жинца жиндирго кӀиябго хӀажат цадахъ тӀубан, ай кӀущги гьабулеб буго, гьас кӀудияб хӀажатги цадахъ гьабулеб бугонани, гьесда тӀадаб гьечӀила жинца вахчи гьабизе къиблаялъул рахъалдасан гуронани. Къиблаялъул рахъалъ гьабилила гъос жиндирго гӀаврат бахчулеб жо, гӀицӀго, гъов къиблалдехун жив вуссун вугонани яги къиблалдехун мугъ бугонани жинца. Гьеб къиблалдехун бугеб рахъалда гъос гӀаврат бахчулеб жо гьабилин, кӀиябго хӀажат цадахъ тӀубалеб бугонани. ويشترط في عرض الساتر أن يعم جميع ما توجه به إلى القبلة ولو زجاجا. ШартӀ бугела, гъов инсанас гӀаврат бахчулеб жо цебе гьабулеб мехалъ, гьагъалъул гӀатӀилъиялъулъ, кинаб гӀатӀида гъоб букӀин кколеб. ШартӀ буго гъос жинца жив жиндалъун вуссинебщинаб жо къиблалдехун бахчизе, гъосул кинабниги гӀаврат гъолъ гӀаммабун бахчулеб жо букӀине ккола, цӀер бугонанигицин гъоб. Ай, гӀадамал гьечӀеб бакӀалда вугонани гъов, гӀадамал ругеб бакӀалда нилъеца абуна цӀералдалъун гӀиябуларин абун. ГӀадамал гьечӀеб бакӀалда вукӀун, гъодинаб цӀералдалъун бугонанигицин гӀаммабун жинца гъов жив жиндалъун къиблалдехун вуссунеб доб гӀаврат бахчулеб жо, гьединаб бахчулеб жо букӀине ккола гъоб пардав, гӀаврат бахчулеб жо. وهو من السرة إلى الأرض. Гьеб бугила гӀаммабун бахчизе кколеб жо, цӀиналдасан ракьалде щвезан. سواء في ذلك القائم والجالس. БатӀалъи гьечӀила гъол цӀиналдасан ракьалде щвелеб гӀанасеб жо, гъоб бахчулеб жо букӀине ккола гьединан. ШартӀ буго гьеб, гъоб батӀалъи гьечӀила вахъун чӀун вугев чи вукӀа гъов хӀажат тӀубалев яги гӀодокӀун хӀажат тӀубалев чи вукӀайила батӀалъи гьечӀила. Гьединан бахчизе ккола цӀиналдаса ракьалде щвелеб гӀанасеб къадар. Бахчулеб пардавалъулъ гьеб шартӀ бугила. فلو قضى حاجته قائما فلا بد أن يستر من سرته إلى موضع قدميه صيانة للقبلة. Цинги ила, гъов хӀажат тӀубалев чияс жинца хӀажат тӀубалеб бугонани вахъун чӀун, ай гӀодокӀине кӀоларев вукӀун, яги унти букӀун гӀодокӀине кӀоларев, яги цо чара гьечӀелъул вахъун чӀун хӀажат тӀубалеб бугонани чияс, чара гьечӀила жинца бахчичӀого жиндир цӀиналдасан жиндир кӀиябго хӀетӀе бугеб бакӀалде гъобе гӀодов щвезегӀан, жинца гӀаврат цинги бахчичӀогун чара гьечӀила. Щай, къиблаялъул рахъал жинца цӀун, къиблаялъул гӀадал цӀунун гъодинан бахчилила гъоз, чара гьечӀо бахчизе кколила. وإن كانت العورة تنتهي للركبة. Ва вахъун чӀарав чиясул гӀаврат жиб накабазда лъугӀун кколеб бугонанигицин, накабазда щвезегӀан лъикӀал чиясул цӀиналдаса бихьинчиясул накабазда щвезегӀан букӀунеб гӀаврат гъодинан лъугӀун кколеб бугонанигицин чара гьечӀила къиблаялъул рахъал цӀунизе букӀине, цӀиналдасан хӀатӀазда гъоркье щвезегӀан пардав бахчулеб жо гьабичӀогун, чара гьечӀила, чара гьечӀого гьабизе кколила гъос. ويشترط أن يكون بينه وبين الساتر ثلاثة أذرع فأقل. ШартӀ бугила, гъов хӀажат тӀубалев чиясда гьоркьобги гъос жиндир гӀаврат бахчулеб цебе лъураб жоялда гьоркьобги букӀине лъабго накӀ яги гьелдаса дагьаб. ГьедигӀансеб манзил гьоркьоб букӀине кколила шартӀ бугеб, щабго натӀ яги щабго натӀалдаса дагьаб. بذراع الآدمي المعتدل, гьоркьохъев, вижин гьоркьохъев инсанасул натӀ халабун, гьеб щабго натӀалдаса дагь яги щабго натӀалъ букӀине ккола гьоркьоб бугеб манзил, гъосда гьоркьобги хӀажат тӀубалев чиясда гьоркьобги, гъос гьабураб жиндир гӀаврат бахчизе цебе лъураб пардавалда гьоркьобги гьедигӀанасеб чи букӀине кколел. ولا يحرم استقبال المصحف أو استدباره ببول أو غائط وإن كان أعظم من القبلة. ХӀарамаб гьечӀила Къуръан бугеб рахъалдехун вуссине, гьединго гьелдехун мукьезеги, кӀущалдалъунги гьединго кӀудияб хӀажат гьабулагоги. Гъоб къиблалдасаги Къуръан кӀудияб бугонанигицин хӀарамаб гьечӀила. Гьаниб адабалъ буго, цин суннатаб жоялъул бицун гьечӀо, хӀарамаб гьечӀин абун бицунеб буго. ХӀарамаб гьечӀила Къуръаналдехун мугъ бан вуссинеги, гьединго Къуръаналдехун вуссинеги, кӀущалдалъунги гьединго кӀудияб хӀажаталдалъунги, ва къиблалдасаги кӀудияб бугонанигицин. Лакин إذا كان ذلك على وجه يعد ازدراء حرم. Кинигийила, гъодинан кӀущалдалъун яги кӀудияб хӀажаталдалъун мугъ байиги, гьединго гъоб Къуръаналдехун вуссинги, жиб бугонани гьеб куцалда, гъоб Къуръан гӀодобегӀан гьабилъун рикӀкӀунеб бугонани, гьеб мехалъ хӀарамаб бугел. بل قد يكون كفرا، وكذا يقال في استقبال القبر المكرم أو استدباره، كذا أفاده الهنائي. Цин-цин куфрулъун гъоб букӀинецин гьес бегьулел, ай чи кафирлъулеб жоялъунцин букӀине бегьулел гъодинан Къуръан хӀакъир гьабиялъул нухалдалъун чияс Къуръаналдехун вуссун яги Къуръаналдехун мугъ бан жинца хӀажат тӀубайилеб бугонани, гьев чи кафирлъулеб жоялъунцин букӀине рес бугила. Гьединго абулела, цо хири гьавурав чиясул хобалдехун вуссинеги, гьединго гъосдехун мугъ бан жив вуссинеги. Гьединан бицанила Гьанаи абулев гӀалимчияс: ولا تجلس لقضاء الحاجة في متحدث الناس وهو محل اجتماع الناس في الشمس شتاء والظل صيفا. Гьединго мун чӀобейила хӀажат тӀубазе гӀадамал гаргадизе ракӀарулеб бакӀалда, гьеб бакӀалдаги хӀажат тӀубазе мун чӀобейила. Гьеб бугела гӀадамал данделъулеб бакӀал, бакъ бугеб бакӀалда хасало, гьединго рагӀад бугеб бакӀалда риида. Гьеб бакӀалдаги чӀун дуц хӀажат тӀубагейила. والمراد هنا كل محل غير مملوك لأحد يقصد لغرض كمعيشة أو مقيل. Гьанисан мурад бугила, нилъеца абунаха мун чӀогейин абун, хӀажат тӀубазе гӀадамал гаргадизе ракӀарулеб бакӀалда абун. Гьелдаса мурад бугила, кинабниги бакӀал цонигиясе бетӀергьанлъун жиб гьечӀеб. Гъолдалъун къасд гьабулеб цо целалъе, цо мурадалъе гӀадамал ракӀарулеб бакӀал цонигиясе бетӀергьанлъун жиб гьечӀеб. Гьеб бакӀалда мун гӀодов чӀогейила дуц хӀажат тӀубазе. МагӀишат гьабизе ракӀарун рукӀа гъол, яги цо рахӀат гьабизе ракӀарулеб бакӀал букӀа гъол, гьеб бакӀалда мун хӀажат тӀубазе абун гӀодов чӀогейила. فيكره ذلك إن اجتمعوا لأمر مباح وإلا فلا. Цинги гъодинан гӀадамал ракӀарулеб бакӀалда гӀодов чӀезе хӀажат тӀубазе карагьатаб бугила, гӀадамал жал ракӀарулел ругонани, цо хӀалалаб, шаргӀалъ хӀалалаблъун гьабураб жо гьабизе абун жал ракӀарулел ругонани гӀадамал. Амма гьедин гьечӀонани карагьатаб гьечӀила. ХӀалалаб жо гьабизе абун ракӀарулел гьечӀонани, цогидаб жо, шаргӀалъ хӀалалаблъун рикӀкӀунараб жо гьабизе ракӀарулел ругонани, гьеб мехалъ бегьулила. بل قد يجب إن لزم على ذلك دفع معصية، انتهى. Цин-цин гьелъул гӀаксалда тӀадабцин букӀунила гъосда гъол гӀадамал ракӀарулеб бакӀалда гӀодовги чӀун хӀажат тӀубазе, гъодинан хӀажат тӀубаялде тӀад чӀун бугонани, гӀадамазул гӀасилъи нахъе чӀвай, Аллагьасе гӀасилъи нахъе чӀвай гъолда чӀун бугонани тӀадабцин букӀунел, щванил. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца бажарараб куцалда адабал тӀуразе, нехеца гьаб гьаниб тела, бикьун цӀаличӀонани видео халалъулеб букӀиналъ гьоло. والحمد لله رب العالمين.